coba dulu bos. Wah, gorengan. Siap-siap panasan lagi. Go anu berang. Go kan? Oh. Iya, umpannya cacing laut. 10.000 satu cup. Oke. Saya pakai bawa 2 tackle bos, 1 UL, satunya short jig. Itu sudah mencuri sekat dia bos. Oke, panas-panas kita bos, kita coba dulu. Dasaran bos, jadi nggak bawa jig yang 30 sampai 40 gram, cuma bawa jig 15 gram, jadi nggak, kurang efektif bos. Saya coba dasaran aja nih.
yuk, agak yuk. Nyantol dah. Apa ini? Aduh. Baru lempar langsung. Oh, apa ini? Nah. Lempar lagi, tadi putus.